C'est alors qu'ils venaient de récupérer des motos volées, rue du Berry, que les fonctionnaires ont essuyé des jets de pierre. La dépanneuse a aussi vu l'une de ses vitres éclater. À l'heure des affrontements, des renforts ont été envoyés sur place. Dans ce quartier des Chirolles, particulièrement difficile d'accès, en raison de nombreuses impasses et de voies réservées aux cyclistes et aux piétons, les policiers se sont alors lancés dans une course aux agresseurs qui a duré plusieurs heures.